যতনো সারি কাহাম tam ningke watui na tok kha kei tu tiniwo ham bagai belai keno subes kristono keplai skai tu no ham bai maro bo na chok ke watui fanteri tonma bagai sungno zorawo ham bagai bona ham bai maro ta na jido tini watui family ba mian thek watui jere tongni meya uskang theke watui di tongni abo belai kheno kaituna hambai abun bagai tangling ga sung watui manyang ke sung zera ba dai se tongni araba dok kos phaigla kam abo kaituna hambai di watui ti salesuk phaina তারপরে ওয়াটি থাকি থানাই আপরো তাওনা দি রাবন মারালে ওয়াটি থাকলে আননে রাবন মারানাই ওয়াটি থাকনাই কাইটোর সুনো নাংমানি জরা রো বেবাক ন যেপ্রো হাইসিং বান ধর 5000 বরক সামুনি বাগৈ চামুং গ্রৈ জরাও রুটি লেবা আমাক থামবাই 5000 বরক ন kaituna hambare Jesus Christ sarmani abo muitu tongna blendro hinke abo muitu mane tongung kanke mase angai ma thina tam kiriba bosari abathar glak ke bono phono a puro kok saga kolak ma sasine kya a puro a 5000 borok sawini ok pungwan porese borong kipile lamot kipile thangte lamot chai thanan bagai borong cuwi sitlang-ko gangke nono bo khena soni watui muthakinyai bo chanani bagai rwnai kebo hone chongna masaya manengnai jotono masanai manengnai aw ngui mano waishu salsa solcho salo phaisa masai mano phaisa masai ngui mano phiaba kai jonno no hamri khayo nini bohogo je mai mui kring tomani nung ok khui tomani phia bonono mungsa musari saro nung apra hambai di kai tono thangi nganga nung bonono musa sari se nung musa sawi se nung ok pungui tong ngka nung bono hambai di nung ma chanai ma nung nai apose phiaba chungla sasin chai sabaya khibiro ro baksa kama borok mase atong please borong bag shuridi ang tini sama hai u anita khokhrok mase atong no keitor nung bono sardi tini horobo mase ba kana phungai puno bo musa suk samung kaham bono nung sardi ni sandi nung sapro suri puro sungsa nani mairang asuka hai hambai keito nung ano tino chamuraman bagai nate ne shukle nung sandi hambai rikha royo nin takung masa to yabonom nasigine nung suri sandi ta ang abon koyta nong no man kha subadi nung khok chap nong khone puntoni man kha subadi uran dije boni yago lab ni tongmani a lab ni bo yafari bo hamri manjak buni se kabang nei Jesus Christ samane bono amma ke nung yapati nin yak bakhe nung yapar kase nung osung sasa tini ne os halka ham wati sekse khayo nogo marum tong ke nogo marum kring tong mono nung tong thoi tong ma hai bui tong thoi tong mono phiaba abon bagai ang sa hambai serdi nunyi omai charo hambai rekase hamri manai buni bagai nung suri kangase nung hamri manai asana.